Læknavísindin hafa lengi þekkt virkni kólesteróls í mannslíkamanum og ef magn þess í blóði fer yfir æskileg mörk getur það valdið hjarta- og æðasjúkdómum. Neysla Benecols náttúruleg leið til að halda kólesteróli í skefjum. Rannsóknir sýna að dagleg neysla Benecols með mat lækkar kólesteróli í blóði verulega og hefur þannig góð áhrif á heilsuna. Benecol, fyrir þá sem vilja lækka kólesteróli.